បាទសូមជម្រាបសួរសម្តេចឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកអង្ញាលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាដែលជាទស្សនិកជនទាំងអស់ជាទីមេត្រីដែលកំពុងទស្សនាកម្មវិធីរៀនអំពីពន្ធដារតាមអនឡាញដែលធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់ពី ដោយមានការអនុញ្ញាតដល់ខ្ពងពោះពីឯកឧត្តមកងវិបុលប្រតិភូរាជរដ្ឋាភិបាលទទួលបន្ទុកជាអគ្គនាយកនៃអគ្គយុត្តានពន្ធដារខ្ញុំសូមលើកយកប្រធានបទស្ដីពីអាកលលើរំលាយបន្ថែមដើម្បីចែករំលែកជាចំណេះដឹងនីថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំសូមជម្រាបជូនទស្សនិកជនជ្រាបថាសម្រាប់អាកលលើរំលាយបន្ថែមនេះនឹងធ្វើការបែងចែកជា 3 ផ្នែកសំខាន់បាទដែលផ្នែកទី1យើងផ្ដោតទៅលើចំណុចដូចខាងក្រោមបាទផ្នែកទី1គឺកម្មវត្ថុនៃពន្ធបាទទី2គឺអញ្ញុំនៃហើយទី3គឺការផ្គត់ផ្គង់ចូលអាកលលើតម្លៃបន្ថែមបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតចូលចំណុចទី1តកតងនឹងកម្មវត្ថុនៃអាកលលើតម្លៃបន្ថែមបាទអញ្ចឹងអាកលលើតម្លៃបន្ថែមពាក្យថាអាកលហ្នឹងគឺជាប្រភេទពន្ធប្រយោលដែលគិតទៅលើតម្លៃបន្ថែម អញ្ចឹងតម្លៃបន្ថែមគឺវ៉ាល់យូអេតហ្នឹងគឺរបស់តំណែងឬសេវាដែលបានឆ្លងកាត់ដំណាក់កាលនីមួយៗនៃការផ្គត់ផ្គង់តំណែងឬសេវាបាទអញ្ចឹងពាក្យថាតម្លៃបន្ថែមគឺពន្ធនេះគេគិតទៅលើតម្លៃដែលយើងបន្ថែមអាចថាជាចំណេញនៅដំណាក់កាលនីមួយៗហ្នឹងបាទអញ្ចឹងអាកលលើតម្លៃបន្ថែមគឺជា ប្រភេទអាកលមួយឬការប្រើប្រាស់ដែលយកទៅលើតំណែងឬសេវាដែលជាបន្ទុករបស់អ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយបាទអញ្ចឹងចំណុចនេះខ្ញុំសូមទាញចំណាប់អារម្មណ៍ព្រោះភាគច្រើនអ្នកប្រកបអាជីវកម្មតែងតែលើកឡើងនិងយល់ច្រឡំថាអាកលនេះជាបន្ទុករបស់គាត់អញ្ចឹងធ្វើឲ្យអត្រាចំណេញមានតិចហើយមិនអាចតបតល់ជាមួយនឹងពន្ធដល់ភាគរយនេះបានបាទអញ្ចឹងអាកលលើតម្លៃបន្ថែមនេះគឺគេយកអ្នកយកលើអ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយទេបាទន័យថាបន្ទុករបស់អ្នកប្រើប្រាស់ចុងក្រោយចុងក្រោយគឺគាត់ចាយប្រមាណគាត់ត្រូវបង់ប្រភេទអាកលនេះអញ្ចឹងជាទូទៅប្រភេទអាកលនេះគឺมันប៉ះពាល់ដល់អ្នកប្រកបអាជីវកម្មទេបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងបទបញ្ញត្តិអាកលលើតម្លៃបន្ថែមមានយើងដឹងហើយថាអាកលតម្លៃបន្ថែមគឺយកលើតំណែងឬសេវា អញ្ចឹងក្នុងនេះគឺប្រភេទអាកលលើតម្លៃបន្ថែមបានឲ្យយំនៃស្អីទៅតំណែងបាទអញ្ចឹងតំណែងសំដៅដល់ទ្រព្យរូបិយបាទក្រៅពីដីធ្លីហើយប្រាក់កាក់អញ្ចឹងដកចេញតែពីចំណុចទេគឺដីធ្លីហើយប្រាក់កាក់ហើយទ្រព្យរូបិយគឺជាទ្រព្យមួយដែលយើងអាចមើលឃើញហើយប៉ះបានអាហ្នឹងគេហៅទ្រព្យរូបិយបាទអញ្ចឹងហើយប៉ុន្តែដកពីមុខគឺដីធ្លីប្រាក់កាក់អញ្ចឹងបានន័យថាដីធ្លីហើយប្រាក់កាក់គឺអត់ជាប់អាកលនេះទេបាទមានន័យអ
vá cư xâm đáy ca phá đo là vầy mối đại miên đầm lấy krau pi tùm nánh đầy thí lý hay prạc cả và chẳng đọ tùm nánh chánh đọ đầy thí lý hay nâng prạc cả chánh khéo bị nắng cư chia sẻ vá và chẳng à dù tì hó đôi chia sẻ vá đập trình chun sẻ vá xem xin tầng ơ transportation thay tòm chú chul sang song ấy ấy tầng ơ sát tay chia sẻ khám phép sẻ vá và nơi khăn ông bọt bà nhạc ạc có lưu đồng lại mình thám dương bàn cầm nọt tập bì thà ta thua cạp cục cung tùm nánh rưu xây và bà chẳng ở cạp cục cung tùm nánh cứ xâm đáy đo cạp tê sật bà bà rưu sật chặt chạy bà khăn ông thần á chìa mà chá cạm sật bà tu bay miên xâm nón cơ đấy rưu co khmiên xâm nón cơ đấy bà chẳng ở chẳng nói nhí xâm khán bạn này thà bử sân chìa dương kết nơi khăn ông cô ca cả nẻ nấy đảm bay tự tu qua cả lụa nâng bán toa tà dương tê sạch chặt chạy nâng bạn này tê ownership nâng tà ai nẻ tình bạn này khăn ông chụp bốn cứ kê cầm nọt thà ai chìa sạch bà bà rư có chìa sạch sạch chặt chạy hay khăn ông ca cụt cùng nâng ai miền xâm nón rứ có không miền xâm nón. Miền xâm nón bà này là consideration bà này dường bà cô làm nâng ở cái kê bà cô lôi rứ có tu tuột xâm nón mà vậy. Bà này khăn ông bà nhạc bốn tu bây không miền xâm nón bà này thà ai cái free ấy cái đó có cái chặt tục thà chỉ cạp cụt cùng hơi thở cho bà con này đây. Bà
Đại lại chấm phố cáp cột cung xe và tòa và xóm tệ tình ảnh cáp cột cung tùm nánh trai chặt tốt đôi chì cáp cột cung tùm nánh. Và chẳng hạn ít cứ cô ca sâu bà này tha bơ tùm nánh thông chuyên xe và kỳ tha dưỡng thua cáp cột cung tùm nánh. Hay đó về xe và bánh đôi khi bởi dân chì xe và dưỡng thông chuyên tùm nánh hả nắng kỳ tha dưỡng cứ thua cáp cột cung xe và bà chẳng hạn là mùi na trần chiến cứ sâu. Nhưng mà tì hò, ủ tì hò thà dường lụa trường sẵn hà rầm. Chẳng nẹ tính kì thà kì ọt ai tà lãng rư có đặc tà đò bật tù bì chẳng kì ao dường nâng ủ tì hò thà kì tình kề muối mập bòn. Và chẳng nẹ tính kì thà chùi tà lãng đặc đò bật tù kì anh phòng. Và chẳng khăn ông cạn này ní, nẹ lụa kì thà ok ai tà lãng rư có đặc tà đò bật tù bán và nái chai thàm hà sập tiệt. Chẳng hà sập ní cứ chìa đầm lại xề và. Và chẳng xề và nó bị tịch tuổi, chẳng cứ khăn ông cạn này dân cột công khương sân hà rấm dân cứ kê chặt tốt dân thà chỉ nẹ cột công khương sân hà rấm hay xề và tịch tuổi nó cứ bị sâu chôl tại khăn ông thay tùm này nâng. Và đại lấy cạp cột công xề và cứ xâm đại cạp cột công đai mạnh mẽn chỉ cạp cột công tùm nến đầy thí lý hay nâng prạc cạ. Và đại thua láng đạm bấy tự tua xâm nón ở vầy mùi. Và cạp cột công tùm nến bà tòa bà xóm đại tệ tên nâng cạp cột công xề và tới chặt tốt đối chỉ cạp cột công xề và đại. Và chẳng bờ xề và trởn chiến dương chặt tốt tha chỉ cạp cột công xề và. Và chẳng ưu tí ho tha ở clinic thua cạp chia bao chùm ngừ. Chẳng ở khăn ông ca phía ba nâng chén quát miên tầm nânh bật tòa bật xăm đạp bây ở phía ba chùm ngư ủ tì hò thà thờ miên bạc trường ấy chẳng tới chén quát ai miên bằng hồn trường hồn ấy chẳng là bọn nâng cứ chia tầm nânh phần đá sạc cam phiếp chi chùm bọn phò ở khlin này nâng cứ cục cung xây vã phía ba và chẳng là bọn ấy tịch tuổi nâng cứ vừa sâu chôn tại khăn ông xây vã đại dương hà thá. Clean này nên chưa chỉ nè thưa cả cấp công sĩ và bà. Bịa môi tiết nơi khăn ông dùng này có lượng lại thèm nếu cứ dương miễn bịa bục cồn. Chẳng nơi khăn ông bục cồn nâng xâm đáy đo bục cồn. Bục cồn nâng cứ rụt nè bà có chìu càm nâng. Bà môi tiết cứ xâm đáy thờ lơ crom bục cồn đại thưa là chìu càm mà nữ mà crom. Crom nè bà có chìu càm mà crom bà nâng cứ kì chặt tục chìu bục cồn. Hai nâng bục cồn nà môi tiết đại tệ tân chìu môi bục cồn nô bà chẳng bục cồn tệ tân. Chỉ mùi dương nắng có cái chặt tốt chứ bậc cổ này. Và chẳng nơi khăn ông bắt bà nhạc có lượng lại thám dương phở tờ biệt bậc cổ nắng cứ xâm đạo từ lượng bài bộ phê nâng bà này tha nẹ bà có chiều cam khuôn ánh nẹ bà có chiều cam mà cớm hơi nâng bậc cổ nà môi tiết đại tệ tân chỉ mùi dương nâng. Và tùm nâng rưu xê vá xâm rạp tình xe mẹ bà có bà chiều cám dương hà thà thịt châu. Và chẳng bê dương tình tùm đánh xe bà nắng cư chì thịt châu. Hai à có đại dương băng tà ai nẹp cục cùng dương nắng cư kê hà thà à có lưu thịt châu. Và chẳng à có lưu thịt châu cư dương băng tà ai nẹp cục cùng ở dương. Đó bê tùm đánh xe bà cục cùng tà ai tệ chùn. Và này thà dương lụa tà ai tệ chùn nắng cư kê hà thịt chành. Và à có đai bà mô lỡ bì cạp cột cung tùm nânh hay xe và nâng cư dân hào tha à có lỡ thịt chanh. Và chân bìa bà chạy cái tế dân hào tha thịt chốt hay thịt chanh. Vậy chấm thịt chốt cư dân tính, thịt chanh cư dân lụa. Và hay à có đại dân bòn tạo nhạc cột cung nâng kê hào tha à có lỡ thịt chốt. Hay đọc bè à có đại dân thua cạp cột cung bà mô bìa tệ chôn dân nâng kê hào tha à có lỡ thịt chanh. Bịa mùi tiệt đáy cái hà tháp bậc cố cho bạc cò. Chẳng nở ná khá chứa bậc cố cho bạc cò. Hay cho nói nít xâm khăn. Nơi khăn ông bọt bà nhạt sẽ đầy bị bồn đá. Càng là dương chứa bậc cố cho bạc cò. Trâu tại cho hồng chí o tò bò. Bà chẳng càng là dương cho hồng chí o tò bò. Cứ dương miên sất có tại khăn kẹ dụ than bồn đá tự tù xóa. Hay chẳng vì dìa bàn bát cho hồng chí o tò bò. Tớ dương miên sất tư bổ mô bà có bìa tệ chôn phỏ dương. Bà chẳng xùm nua xua thạc ta nở nạc lắc chìa bậc cố cho bạc cò. Bà bậc cố cho bạc cò cứ chìa nạ cho bốn tam rộp bọc xoài bạc ca nâng thua cạp cột cống cho bạc cò. Bà chẳng dương đăng hát thà nạ cho bốn tam rộp bọc xoài bạc ca miên nạ cho bốn tối nạ cho bốn mật chốm hay nạ cho bốn thồm. Chẳng cứ chìa cam vật thốt này ca cho chi ọt tọ bò hay thua cạp cột cống cho bạc cò. Mùi tiết dương bàn ao dụng nấy sẽ tới bậc cố chọp tệ tình. Và chẳng ca na chi bậc cố chọp tệ tình nơi khăn ông bọt bà nhạc sẽ đầy bì bồn đá cư
rót bá sa bơ bốn miền sét cầm nát đầm lại làng vây rồi viếng rót bát cá bọc cố chọp tẹt tần ở khăn ông miệt ra tì cao sấp pì này chập sa bơ bốn chẳng bàn ở khăn ông ní mơ mấy bàn đăng thẹt tá dương chia bọc cố chọp tẹt tần khăn này bà chẳng tì mối cứ bọc cố nào mối đại miền cam mà sét bà chập pì một hai phía ra rồi làng tới lơ đầm lại rứa co sét bọc nào bà lơ đầm lại bàn này thay dương tên sẽ là khốn chạp bìm phê phía rồi làng tới sật bọc chân áo bàn này thay dương tên đã đọc ràm phía rồi và phân tác bê xe mẹ bọc chân áo cổng bạc xa bà ấy dương miền sật lơ bìm phê phía rồi chẳng khăn ông cạn này nắng có kê chặt tục thay dương chìa bọc cố tẹt tên đà bà mùi tiết cư miền ca cổ cổng ruộng khả nế rư miền nì dụ ruộng khả nế chẳng bàn này thay cho nói ní cư mà này chẳng mạnh ruộng khả nế bà chẳng ưu tiê ho thay mình đã chấm ăn mà thêm quạt cột cọng pi bay cọng hôn ở hàng khom chấm cọng hôn hàng khom nắng pi bay nắng cứ chia bọc cột tẹt tần khn nè đời xa ấy đời xa miến cà cột cọng rồi còn nhiều tầm mùi rùm khn nè và cho nói mùi tiết cứ bọc cột cái chặt tóc chia bọc cột tẹt tần đá khn ông cứ chia sao mà chất cua xa và hay nắng chia xả pot rồi co chia sao mà chất cọng cua xa này xả pot rồi bọc cột và chẳng chẳng nói nhé, bà này thà sạch bạc cát cổ xá hay sạch bót sạch thầy bà chẳng hàng sạch thầy nắng cứ có kỳ chặt tốt thà chìa bộ cô tẹt tên đà chẳng nói tí buôn ít xong khàn đá cứ tẹt tôn nâng quạt bà này thà mồi đóng bà này thà bàn tên chập bì xàm sập hiệu rồi lãng tớ này thịt chênh sở rộp rồi bỏ bộ cô nốt nông dạp bê bày khái bần to khăn nè chẳng nông dạp bê bày khái tên chặt pi sam sập hiệu rồi tới nè cò thịt chèn nắng cứ cò kê chặt tốc thai chia bọc cô tẹt tần đài đài pi sa sầm ánh dương thai chia môi đom nằng bà chân tẹt toàn nằng thà cá cột cung cho bà có miền ấy là bà chân cá cột cung cho bà có ní khi ông xong tiền chầm nạp bà rắm thà phì xa cho bác cái ọt hào thả lũ ấy bởi phì xa dễ dàng thả lũ cho bà cò phần tái nơi khăn ông bọt phần nhạc đầy bìa cò lươn lại thám kê phở bìa thá cạp cột cung cho bà cò chẳng supply thạc sở bò supply cạp cột cung cho bà cò cái ọt phở bìa thả lũ ấy bà hay khi nhầm năng bà dô lòng ách thả đôi khăn nha thòng ná khó khăn nha thòng ná bà chẳng cạp cột cung cho bà cò ní xâm khăn ná buôn cho nói ní cư xâm khăn tì muối thả ấy tất cả cột cung cho bà con miền ấy thì mỗi cả cột cung tùm nến rư xề vá đòi bọc cố cho bà con nơi Campuchia bà chẳng bà này thà cả cột cung tùm nến rư xề vá đòi bọc cố cho bà con nơi Campuchia nắng cứ chia cả cột cung cho bà con vậy chấm cho nói tì mùi ní cứ luộc bàn lồi nâng ảnh bà luộc bàn lồi đòi cho nói tì pi tì bày ní cứ chia bọt phải nhạt đời lại kháng phôn đà bà cả đo tùm nến như do màu prapra tòa khluôn nắng đòi bộ cô cho bà cò nắng kì chặt tốt tha chỉ ca cục cung cho bà cò đà và chẳng ưu tì hó thà xạ kia dưỡng lụa một tàu và lụa một tàu chẳng là lấy dương đọ một tàu mối ai côn chỉ và chẳng nơi khăn ông này bình nịch kém rồi có này cái nẹ nấy cả đọ do màu prapra tòa khluôn nắng cứ ọt miên trần nâu thì và phần tay nơi khăn ông bọt phải nhạt đời lại kháng phôn đá cả đo tầm đánh dâu mà phở phải to luôn rồi việc nắng cứ dương chặt tục thà chỉ cả cột cung cho cò bạn này chặt tục thà lùa ao luôn ấy hỏi thử bằng prạ cò chấm buộc cả đo tầm đánh dâu mà phở phải to luôn này chẳng ưu ti ho thà pro sân bà mà tàu nắng dương lụa mùi phòn thèm bà lỡ dương đo muối ao cồn chi chẳng nơi khăn ông bọt phải nhạt đời lại hàng phồn đá dưỡng chặt tục thạc đỏ nắng cứ thua cạp cục cung cho cò ta lại bọn phèm nắng thở do mặt kịch bồn nở bề bọn mà ai rõt bá xa bờ bồn đài cho nói tì bấy cứ cạp đo lòng nào bà chẳng anh ấy đôi khi nha đáy nở khăn ông khả nẹ nấy cứ dưỡng đo lòng nào ấy sâu nó ọt miên cho nâu lì bằng tế nở khăn ông bọt bà nhạc đã có lương lại thêm đo lòng nào ấy bà này ao kê phí đã ọt kịch lùi bà ọt miên thầm lại tọp xa nòn chẳng nở khăn ông bọt bà nhạc khang co lơm lại thám ao chiềm nào nhí cái chặt tục thả lúa cái tam thả lại tiếp xa đây bà chân cho nói ní cứ miền sơn hay chỉ tu tới miền cả
anh vót ớt sâu bàn trầm trâu đòi xa dô là ai kì phí ớt miên đùm lại tọp xa nón rưu ớt miên chùm nâu chân ớt bàn dô nâng màu ca bà ca bồn chân bọt bà nhạc đòi lại khang bồn đá thá ai ổng nói kì phí bàn ấy ớt bàn thật tuôn chùm nâu ấy tế bàn ấy bọt bà nhạc khang ớt tọ bó cư ai kì phí chặt tục thả luộc kết tam thả lại tì xa bà chân ưu ti ho thà xa kìa dưỡng miên bà lạc tập hòl chân thầm mây chân dưỡng đào chạy xem phòl tờ ai nè luộc bà to nắng đàm bây ai sắp xa ai kì xoay bà lạc tập hòl dưỡng bà chân khăn ông càng này ai kì phí lưu việp ní nơi khăn ông kì nè nấy cư chân nấu sâu nè ọt miên chân nấu thở chua bồn nè bàn tay tam bọt bà nhạt à co lươn lại thám ao kê phri là việc ní cứ kê chặt tục thả lụa hay kê tam thả lại thị xa chẳng ưu ti ho thà phà lạch phà nắng mùi pi đờ là chẳng bởi dương ao kê phri cứ kê chặt tục thà miên chờ nấu pi đờ là nắng cho bà co lươn lại thám mùi chờ nói tiết cứ cột cuốn trong đầm lại bất nơi tùm nânh nâng xề vá đòi bộ cố cho bà co bà chờ nói ní cứ cột cuốn trong đầm lại bất bịa tha crown đầm lại bật nắng cứ miền này tham mạch cho nói nếp bịa chả ăn cao từ lời pro bát ca chỉ mỗi bộ cô tẹt tần đôi bọt phải nhạt bàn cầm nát dùng này mình chẳng tha pro sân bà lụ ai bong phôn ấy ưu tì hóa tha dương lụ một tấu mùi một bọn pram lụ ai tệ chốn tu tần còn ta đọc bệ bong phôn ấy tế nhé lụa tay mà bọn tì bà cho nói ni hai cái hai tháng cáp cột cung tùm nến crom tùm lại bật bà rư mùi có ai môi đông mấy dương khơi hai tháng khăn ông rồi dạp về bảy khái dương tình chạp bì xam sắp hiệu rồi nè có lưu thiệt chênh tớ chẳng dương môi đông dương lụa tiệp chiên ao tệ chốn tu tờ ấy nâng bà chẳng nơi khăn ông bọt bà nhạc đây bì có lưu lại thám cư dương dơ tờ lại tiệp xám mập kịch ưu ti ho tha bờ dương lụa tao bọn phá ôn ánh mà bọn bì rồi bọn ánh lụa tệ chôn tu tớ mà bọn pram chẳng ở một hàn kết bốn cư dương gió ta lại bênh dô mà kết cư mà bọn pram bà chẳng ở bì cho nói đôi khi nhóm bà chạy dẫn thạc đọc hợp tòa khluôn đào chìm náu hay cốt công kram tầm lại bật ní cư chìa bọt bà nhát đòi lại kháng phôn đà bà chẳng dương thử kỳ chặt tốt tha chìa cạp cốt công cho bà cò đà bà hay cho nói tiếp bốn cứ cạp cột cung cho cò đá dương đằng thấy tha bồn ní cứ do lơ nẹp phở phe chọn cào chẳng pe dương non tầm nén châu màu Campuchia dương thử cho bồn ở Campuchia chẳng pe non mà đo phùng đài nắng đồng bằng tropin đất cõi cứ tầm nén non châu nắng cứ cõi chỉ nẹp màu và chẳng sờ màu vĩnh cho nói sầm khán cứ cạp cột cung cho cò cứ tì mối lụa bàn lưỡi vậy lấy tì pí cứ đọt phở phẹt to luôn ấy tì bấy cứ đọt chìm nói lưỡi co lụa cầm làm lại bật hay tì bốn dương nòm chỗ mà đầm bón trụt bình nát cười bà nhưng xong lùm ạt bẩn tách tẹt tòng chỉ nói sầm khan đi bà chẳng tẹt tòng đang chỉ nói tì mối cứ pê dương thôi cạp cột cung tầm đây như sửa vá đòi bộ cô cho con là cam chia bàn này thay dương lụa tới dương miền bị cài bát chanh ao tệ chôn tu tờ ấy nắng cứ dương ọt miền bành hà chào tê chỉ tu tới dương cả bốn bàn trầm trầu à vậy đại cho nói miền bành hà cứ thuận nè cứ đo tụm đánh như thế vậy mà prapra to luôn chẳng đòi xa nơi không bệnh chi cái này nấy cả đo tụm đánh như thế vậy mà phở phải to luôn dương cái này nấy ọt cọt chỉ cho nấu lên phù sâu đo màu bà vận tải bọt phải nhặt lại hàng tồn đá xong giờ chất tục đại cho nói tí ní ha đó giờ mà prapra to luôn là việc ní cứ hàng bốn cái chặt tục tha chỉ cả cột cung ao luôn ảnh hơi thở cho bà có đọc hiện rồi bà chẳng xong giờ chất tục đại cho nói ní đại chỉ cho nói sầm khan bà hay cho nói mối tiết cứ đôi khi đá cả đào chỉ ẩm nào chỉ tu tư ca phát đo chi ẩm nói phía trên cư dương cô đào kì hào thà ca sọc sai ở phần này chắc cam ấy tê đảm bay ở kì school phát lật phòl dương rưu mùi có đảm bay chùm rinh ca lụ ấy nâng bà chẳng nơi khăn ông cho nói ní cư ca phát đo chi ẩm nói là biếp ní nơi khăn ông cô ca cái này nấy với chi marketing expand bà nơi thà dương sọc sai phần này chắc cam đảm bay ở kì school phát lật phòl dương chẳng dương ọt miên channel, ọt miên record nó không chỉ cái này này ấy tê. Bạn ta đọc bê cô đào bốn là ao kê free là biếp nắng
bọt bình nhạt đời lại hàng phôn đá khi chặt tốt thà chỉ cả cột cung cho cỏ đài chấn dương thở tay vài thở lại tới thở tam thở lại tiếp xá ao cái free nắng đôi dùng nở dân bàn khơi hái tha tùng nến nè là dân vừa cạp cột cồn nắng tua bay chia miền nằm lại tọp sơn nón rưỡi cọ không miền nằm lại tọp sơn nón ở đó có cái chặt tục thai chia cạp cột cồn cho bà cò đây bà chẳng cứ cả này ao cái phí chân ô dưỡng sầu phần tay bề cật bốn thở chặt tục thai miền chân ô sơn nón nằm tầm lại tiếp xa đại dương ở vừa cạp cột cồn ở tây chuẩn chân nói môi tiết đại lục cầm nằm lại phần này có dương tài khơi chỉ tu tờ đá bản này tha không cạp cột cung chỉ mùi bột cột tẹt tấn chân dương miền cả lụa cột cung nắng đầm lại tiệp chiền tệ chôn tu tờ chân đầm bay ăn vo đại ban thầm thở tờ tam bọt và nhạt đây pi pon đà nắng cứ dương thở ta thưa mấy kịch do tờ tam tầm lại đôi kê đôi ai cứ tầm lại tiệp xa bà đại smile nâng tầm lại tệ chôn tu tờ bà chẳng chờ nội ní đại chia chờ nội sầm khán hay nông ca ăn vặt cả lòng máu dương khơi tha tài tài miền cộng bạc hạn bà hay mùi tiết cứ tẹt toàn càng nom châu mà đồng bằng thu biển đất coi chẳng về dương nom tầm đánh bị bỏ té mà đòi prom đại nắng cứ khang đồng bằng thu biển đất coi chẳng về nắng dương thở bạc cả bằng bốn custom declare và cả tờ còi nắng chẳng về nắng càng coi cái nâng promo co lên lại một tháng để về nằm châu này bà chẳng chờ nói ní cứ chia chờ nói sầm khăn này chụp phục tìm mùi phá dương bà đòi xa về liên miên cầm nát nhóm sâu mình chọc này tìm mùi này co lưu đồng lại một tháng trăm tài bản này sân hai dương nâng bình to này tìm bí này bật thiên bọt này sắp đạt cao tạm về liên nâng mong đất đài nhóm sâu thay lại một nọ cốn chụp phục ca chấm nai pe vỉa đầm miên đầm lái robot sầm đai ai đom lục chấm tiêu lục ọc nhà lục sợi niên cả nhà nâng tu sinh chôn tiền ở đại ban tam đan cam thi riêng âm pi pon da tam online đại sai toa pi facebook page ở kẹn youtube than pon da và tăng pi da bờ hồ đào chậm nhóm sân khâm thà cam thi ní nâng chui bờ đào chấm nai đang mình thay tiết nâng chui lục nẹt nông ca bẩm bênh người ta cây sa pe pon ở ban trầm trời chỉ ca rùm chùm này rồi bỏ lộ lộ sợi khăn ca bằng bệnh kết tạp kết xa bờ bốn chỉ ca rùm chùm này khăn ca áp vật tế chiết dường và rùa dường đang hỏi tha đòi xa bàn chùm nâu vì ca bằng bốn rồi bỏ lộ sợi này hỏi đại dường dơ tờ áp vật tế chiết dường đôi chìa co sang phá lực nol hệ tha rạch chân á xâm bồn chìa đàm và chìa chong kào ích nhóm sông cổ rụp chùn bờ xâm đạch đom lộ chùm tiêu lộ bọc nha lộ lộ sợi niên cả nhà nâng tu sinh chân tiền ọc nâng bột tờ cơ tiền bồn bạc ca cư ai dụ văn nạ sốc hạ và lẹ công bay khuyên lạc khuyên lạc xông ọc côn xông chùm riêng liền.